Te ütlesite, et ennem golfivõistlust on parem intervjuu ära anda kui peale võistlust, et muidu on tuju paha, kui tihti teil tuju paha on. See aasta on kogu aeg paha, sellepärast, et golfimängus teik on taand areng. Ütleme, see aasta ei ole välja tuld, aga noh, kuna ala on tore ja mulle meeldib ja sõbrad, et ikka mängin edasi. Et pidev kaotus teid alla andma ei pane? Ei, vastu pidi, motivatsiooni peab olema. Toetate Sirel ja partnerid golfivõistlust ka, miks just seda võistlus? Noh, Jüri ja Janno on sõbrad, olen ka nende pikaajaline klient. Ütleme, konsultatsioonid ja juriidist abid on nende poolt, et väga sõbralik firma, et alati kui midagi on, siis tasub nende pool pöörduda. No äri ja golf käivad need käsi käes? Ikka. Tänapäeval Eestis on golf äri, ütleme, väga põimunud. On. No teie golfivõistlused nii kurvad ei ole. Selle samal võistlusel olete ikkagi ühe esimese koha koju viinud ja õnnelik olnud. Jaa, vahest on õnne ka. Nagu ikka mängus on, et vahest on õnne. Kui palju golf täna teie elust aega võtab? No ütleme niimoodi, et eks ta võtab tööajast palju aega, aga suveperiood, 5 kuud üritan pühendada golfile. Et ütleme, hakkas eelmise nädalas pihta, et enne ei ole aega olnud tööl, töö on segand, aga nüüd on, jah, hakkas golfiperiood minu jaoks. No ettevõtluses on aega vähe. On see müüt, et meil pole aega, et golfi mängida. Kuidas teie selle aja võtate? Eks kõik asi elus tuleb ju planeerida tegelikult. No, aega on planeerimise teema, et kui sa oskad seda teha, siis sul on seda aega. Kui sa ei oska teha, siis sul ei ole aega tööd teha, ei golfi mängida. Ehk tuleb planeerida. Teie puhul on vist paslik lõpetuseks küsida korvpall või golf? Täna golf, võib-olla järgmine nädal korvpall. Aitäh! Aitäh!